Ndicela ningandivi wrong guys ne, but akhona man, andiyifuni le pressure lena. Umuntu makakhangela i-role model yamanyani efonini. Yo, iJani is not one of those guys. Andikhonswempu mos mna akho fokole into special ngayo. Ndinesibindi xa sothetha yonke le nonsense nani niyicingayo xa ningasoze niyithethe, because kaloku umuntu unesikhundla ecaweni uprotect i-reputation yakhe. Andiqeshwanga noqeshwa mos mna, so akho nesimenxa esiwoke esawuthumela i-email ekhawulezileyo kwa-HR. Wow, loo nto nixakekile. But ke asikho lapho namhlanje guys. It's not like ndithetha into entsha nami apha kwezi videos fonini. Wonke lo vobe ndiwuthetha apha ukhona umuntu orelatayo somehow. Umzekelo yenziwa into lalo soloko ngalamatshera amabi ahleli nje akukhalazela uhletywa. Umuntu ehleli nje unezitori zothakathwa yiFamily nasesipani ukho abantu abangamfuniyo, that's why angadanyuselwe. Leqa 20 years umuntu oyi-receptionist fonini kwatshintshwa nje itayitile kwathiwa office manager. But ke asikho lapho namhlanje guys. Neetshomi ezithile azimncanywa, ezinye zifuna ulala nendoda yakhe. Xa uyijonga nale ndoda yebhongo ngomnye udwenks mampara, enye nje inkambunca inkuthu engathi ayihlelanga ngothanda nakule relationship ibanjwe i-hostage. Qonde abo sinontuthuzelo fonini, ngubani ufuna esi simawumawu? Aniziboni nina aba you are match made in hell. But ke wethu guys, abantu nabo shema Abasisi manje bangenamtsalane ncam, abazude bangathandwa ke nabo. It's not like the perfect mna kuqala.